Раҫҫей Правительствинче ҫул ҫитменнисен ӗҫӗсене тишкерекен комиссисен ӗҫӗ-хӗлне хак пачӗҫ. Селектор ларӑвне Правительствӑн председателӗн ҫумӗ Ольга Голодец ертсе пычӗ. Раҫҫей Правительстви ҫумӗнчи комисси лару-тӑрӑва регионсене тухса тишкерет. Пӗлтӗр 7 региона ҫитнӗ. Ҫакӑн пек тӗлпулусен тӗп тӗллевӗ – методика пулӑшӑвӗ парасси. Калӑпӑр, комиссисен ӗҫ-хӗлне мӗнле хак памаллине палӑртнӑ. Ларура йывӑр лару-тӑрӑва кӗрсе ӳкнӗ ачасене пулӑшмалли майсене ҫирӗплетмеллине каларӗҫ. Кӑҫалхи 5 уйӑхра ҫамрӑксен хушшинче преступлени тӑвасси 10% чакнӑ. Чӑваш Енре ку кӑтарту тӳрех 20% чакнӑ. Чи малтанах куншӑн яваплӑ комиссирен ҫирӗпрех ыйтма пуҫланӑ. Унсӑр пуҫне шкул ертӳҫисен яваплӑхне ӳстернӗ. Шалӑвӑн хавхалантару пайне тӳленӗ чухне ҫак кӑтартӑва шута илнӗ. Вӗрентӳ министрӗн тивӗҫӗсене пурнӑҫлаканӗ Светлана Петрова пӗлтернӗ тӑрӑх, шкул ертӳҫисем чи малтанах воспитанишӗн яваплӑ. Пӗлӳ шайӗшӗн вара вӗрентекен. Унсӑр пуҫне пултарулӑх тата спорт шкулӗсене каникул вӑхӑтӗнче те ӗҫлеттерме пуҫланӑ.